die mensen, goedemiddag, goedemorgen, goedenavond. Mina Ginofient. Dit is naar Radio Guyakom voor mijn bar odi nga les speaking nga sagawasi. Mensen tide mi kon fruko omdat zij de program akon voor na wisani no ode tide bika de ini uno. Assisa disi Norita Komen en Chinsa Jane Komen Salibi is de manting fruko en assisa disi Norita Komen awan sisa funu so sa e archi akon voor na wisani ala sonde bakana en voor de speki voor a familie komen mi e condoleer de alamala anga alasi voor assisa disi voor ding en me wens ding veel sterkte toe. Daarom tide bakana a program akon voor na wisani no ode tide mensen mi hopo u ho rekening dati en u kan zijn condolences die des marisi de assisa disi betana Groenatweg ta para impara en a familie komen Norita komen eitana tapu Java tapasi na Java weg dape mi eisen mi bigi condolences ji a familie komen Becker na Java weg veel sterkte toe en power en mensen a program akon van wisani o de trawiki baka nanga uno usen me wax voor fukasten condolences ji den smarisi na stranang voor a bigilasi voor Jane Komen. Mensen dat me bon tegen no krachtig power en mi e baron voor jaso wan bigi odi jaso uit de station. Mensen, ik ga eruit. Ik zie jullie weer volgende week zondag.